Бұл сайлау елдіктің ұлттық бірліктің таразыға түсер сәті. Сондықтан да аса құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, сіздің алдағы президент сайлауына түскеніңізді қалаймыз. Бұл халықтың тілегі. Қаратау тәжіне баланған Кентау қаласындағы трансформатор зауытының ұжымы елбасы атына осылай деп хат жолдады. Кәсіпорын жұмысшыларының ортақ тілегі мен ұстанымы жазылған хатқа 1,5 мың адам қол қойған. Мемлекет қолдауының арқасында бүгінде өндірістік қуаты еселенген кәсіпорын 350 түрлі өнім шығарып жатыр. Оның 45% шетелдерге экспортталса, өзгесі ішкі нарықтағы сұранысты қамтамасыз етуде. Сондай-ақ өндіріске қажет мамандарды да өздері оқытып дайындайды. Зауыт жұмысшыларының пікірінше, Нұрсұлтан Назарбаевтың президент сайлауына қатысуы қол жеткізген жетістіктерімізді бекемдеп, еліміздің әрі қарай өркендеп кемелдене түсуі негіз болады. Президенттік сайлауда Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өз кандидатурасын ұсынғанын біз қолдап, осы хат жолдаған болатынбыз. Себебі зауыт өндіріс ошақтары дамыған үстіне дамып келе жатырмыз. Сондықтан бізге алда уақытта елдің тыныштығы, халқымыздың осы республикамыз тұтас алғанда әлеуметтік экономикалық дамуына осы біз сенімдіміз.